Helo, Karen ydw i, a dwi yn wirfoddolwr efo ffrindiau GIG Cymru. Dwi wrth fy modd efo'n rôl i fel gwirfoddolwr i'r elusen yma ac yn cael lot fawr o hwyl yn cefnogi fy ffrind GIG. Dwi yma i ddeitha chi am swydd newydd sydd gan ffrindiau GIG Cymru, sef swydd fel uwchgydlynydd Cymraeg yma yn y Gogledd. Felly, os da chi yn berson sydd yn frwd am sicrhau bod pobl efo anableddau dysgu yn cael byw bywyd llawn ac yn frwd dros eu hawliau nhw, ella mai hon byddai'r swydd i chi. Os gennych chi ddiddordeb yn y swydd yma, mae yna fwy o wybodaeth ar wefan Anabledd Dysgu Cymru, www.adcymru.org.uk, ac hefyd mae'r ddolen yn y disgrifiad ar gyfer y fideo hwn. Felly, beth sy'n ei golli? Mae'r dyddiad cau ar y 4/15 o Ionawr, felly da ni'n edrych ymlaen i dderbyn eich cais.